Arw ein pentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd run pryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da bo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam, ta, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam, ta, Sam o Bontypandy. Arw ein pentre bach ni. Mae Trefor Ifans yn y parc, ar ei ffordd i orsaf dân Pontypandy. Helo 'na Sara James! Gwneud dipyn bach o waith ffilmio dwi i chi. Dwi 'di cael dyletswydda newydd yn y gwasanaeth tân. Sa chi'n licio helpu? Ffilmio? Ia wir? Ffilmio achub bobl go iawn fydda i. Wrth edrych ar y ffilm, allwn ni weld yn bod ni'n gwneud yn gwaith yn gywir. Rwan, os da chi am fod yn y ffilm, mae'n rhaid i chi wneud rhywbeth. Gana i gân. A fi wna i ddawns Eisteddfod yr Urdd. Barod, camera'n troi, ag action! Danso! Ddangosa iddyn nhw shwt mae symud! Edrychwch! Whee! O, o, syrffio! Wel, dyna beth yw cyn-ddigwyddiad. Mae on yn dilys hefyd. Daeth Dilys Davies o'r Dre Newydd o hyd i hen grair yn ei atig, ddo. Eddi, mae hi werth ei ffortiwn. Ac yn fwy na ni, Bella, mae llun i yn seren Pontypandy. Mae'r fenyw wedi cyrraedd. Misus y Price, os ych chi moyn eich llun yn y papur, edrychwch yn yr atig. Feddyliais i rioed swn i'n gweud hyn, ond mae hwnna'n syniad da iawn, Bella. Ystyried. Reit te, ymarfer heddiw yw chwilio ac achub. Bydd yn rhaid dod o hyd i'r dymi mewn ystafell llawn mwg, gan ddefnyddio'r camera teimlo gwres. Fydd hefyd yn ffilmio'r ymarfer. Reit te, siambr yn llawn o fwg. Swyddog Sam, chi sydd i arwain y tîm. Popeth yn iawn, syr. Swyddog Sam, pwysedd 180 bar. Cywir! Swyddog Evans, 200. Cywir. Chris Lincoln, 180. Cywir. Hwyl, syr. Toodaloo. O, na beth yw parc sglefrio. O! Norman! O. Norman! Ie, mam? Dim dwgyd losin, ti'n deall? Carco'r siop ti fod i wneud, nag e bwyta'r elw? Wrth gwrs, mam! Na beth wy'n neud o! Ww, Tymed bach yn dywyll fan hyn, ond yw i? Nawr te, sy chydig bach o olen help dwi'n credu. Ww, mae mywyd i gyd wedi gynrhonni fan hyn. Ww, cotedi Norman bach. O, fi'n cofio'r diwrnod y rhwygodd ei fraich e bant, fel ddod i wir. Ww, dyma hen gist tada. Nawr te, dal sownd il fach, eddiw'r diwrnod. Nawr te, beth yw hyn? O, hen ddoli fach. A sa hwn yn da i ddim ond colbo cig. Etifeddiaeth chi'n jocan! Beth allwch chi wneud â hen frwsh gwallt, gwedwch? O, na ryfedd. Mae gwyn llosgi yma. Does dim t-shirt da fi yn y ffwrn. Norman! Arswyd y byd! Pwy na da? O! Norman! Na fo. Rwan, be sydd gen ni ydy fersiwn llawn ymarfer heddiw dan y teitl Tŵr yn Wenfflam. Heddi nid yfory, Swyddog Evans. O, iawn, syr. Ma ni. Wps! O, ddrwg i ni, syr. Nid hwnna fach chi fod i weld. Ble mae'r ffilm hyfforddi? O, mae ma, ma yma'n rhywle. O, wi moyn gwneud fideo. A fi Ed. Hei go! Mae mwg yn dod mas o do siop Dilys. Der gloi James, mae'n rhaid ni alw'r gwasanaeth tân. A llwyddiant o'r diwedd. Rwan ta, ffwr â ni. Yn fama, da ni'n gweld Elvis yn achub y dymi. Iawn Elvis! Nôl i fi! Ie, lle da wir. Mae'n ardderchog. Galwad o ddifri tro hyn, boys. Tân yn siop Dilys Price, Pontypandy. Pawb yma, syr. O'r gore. Bant â ni. O, dim ffordd mas! O, o diar! O, fi'n rhy ifanc i drengu mewn atig! O'r ffenest! Wedi cau'n dyn! O, wna i ffwn y tro. Brysia Norman, dere mas, mae tân yn y siop. O, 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 sneb all yn achub i! O, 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 o. Co, dy fam di. O, mam, o. Blaenoriaeth achub Mrs Price, yna diffodd y tân yn yr atig. Ffwrdd â chi, ddynion! Sefwch chi nôl nawr, blant. Paratowch i slipio. Gewn ni ti lawr mewn dim, Dilys. O, gewch chi! Shwt! Mewn i'r adeilad. Nawr te, swyddog Ifans, dechreuwch ffilmio. Popeth yn iawn, syr. Nawr der mlaen, Dil. Wi moyn i ti ddod dros y to yn ara bach. A paid becso nawr. O, ti'n nabod fi, Sam. Soio nofan dim byd. Der mlaen, Dilys. Paid edrych lawr. O, o, ie, ie, ie. Peidio edrych lawr, ynddo fe. Ynddo fe. O, o. O, Sam! O! O! O, o, o'r nefodd. O, ti'n gwmws fel angel. Wyt wir? Duw, sblasus iawn, Dyl. Ti'n gwneud bwyd ardderchog. O, Trevor, chi'n rhy garedig. O. Rwan ta, olchai'r llestri, ysbia di ar y newyddion. Norman? Sa i'n fenyw newyddion fel arfer. Mae bywyd ddigon diflas fel mae ddi. Bu drama prynhawn yma ym Mhontypandy, pryd yr achubwyd Dilys Price, perchennog siop... Neddi, bliw! Fi hwnna! Wel, oedda ti isio bod yn enwog, Dyl bach, felly es i ar fideo i S5C. Wel, pidwch â sôn! Mrs Price o hyd i gerflun gwerth 2,000 o bunnoedd yn yr atig. 2,000? Sa i'n gallu credu na, na, gwi! Mae o'n wir bob gair yn ôl swyddog steel, beth bynnag. Duwcs, Dyl, ti'n ddel ar y teli. Fel seran o Hollywood. Trevor! Pawb yn disgwyl.